ערשטער איינס, לאמיר זיך באקענען, דריטע לעקציע, שמועס, א גוטער שכן איז אויך א פריינד. אַ גוטן אָװנט, בערל! װאָס מאַכסטו? אַ גוט יאָר, מאָטל! און װאָס מאַכסטו? ברוך-השם גוט. װוּ װאױנסטו? אין ביתּר. און דו? מיר װאױנען אױך אין ביתּר. טאָ זענען מיר שכנים. טאַקע אַזױ? און גוטע שכנים. איך װאױן אױף דער גראָגאַס נומער 7. און דו? איך װאױן אױף דער בעש"ט-גאַס נומער 8. אַ קלײנע װעלט! משיחס צײַטן! אַ גוטער שכן איז אַ גוטער פֿרײַנד אױך.